Angembaraza yamfundisi lo angifundise ukukhuluma ngaye mfaka ke lo mgala ngabenza ngingisize imini cabanga nje asele kwentengane fana nje khosini ngahamba cabanga nje ngibona ngasiyazi mfundisi Sobala sofi. Salandzela wena. Lemandla Wakhe basibhanga trackisha ngokudubula lo. lemandla Esidudla sakhe sipampa. Ngifike inombolo yakho ufuna stock ketchup ayimele yafundisa ngasham angisamfuni yo akudele ngakwenza naye it's 7 Ngiyakuthanda nje. Ngiyathanda. Sale ngikuvula. Yebo. Sotsiniwe. Yebo. Angifuni ukuvula. Nokona ungivaleleni ke. Yabona. Uya manje wena nyaka. Ngifuna namafilm. Le South Africa. Ngafuna nyaka. Ushanga thungene endlini. Ushanga thungene endlini. Wehlanye. yabona ningane bonini nithi ngentani nanisho Nakuhlakaniphile nini wena hey wena. angeke ngikhombi don't for me don't fight me don't Na wena. Utawuphela wena. Daphela ngisishaqela ukuzelela ufunani just vote leave yami. me alone Ufunani vote just yami. leave me alone damn it Ufunani vote yami. Uhlazeke umsonto stakukhomba abantu. Eyana wena. you're breaking my nails you're breaking my nails Vela mgodi namuhla. Mgodi yagcina namuhla. oh my god Mgodi yagcina. Shaqa namuhla. what have you done Delela wena. Ngaphinza ngiphinze lolunye. Yini yona leni mfowethu? Ha? Yini? Ya sebendela. Okay. what is this place Yebo ngisikudile ukuthi. Sek, pum. Puma. Akonje bang shit abangehlalo. Abangehlalo. why are you touching Suka une lapho lokho sibangemise bani. Lalela siyaqeda ngale nje. Undani? Undani siyamokota ukuthi uzangane uphindzelele ngamajibala. Asimbulale siyamokota nje ukuthi uzangane uphindzelele ngamajibala. Bani ungizalisa wena? Asimbulale simokota nje simkhama kancane. Uzangane uphindze. Shut up wena. Shut up. Hey. Yewena. Wena ke certificate umuntu ungizalisa la. Hayi shema singambulala kusukathi simbulale nje simfiyo kancane. Unosho ukunginkinga wena. Njotaba na ivotha wena. Hayi Futhe wena bangisini. singambulala ayisingambulale ngiyamxolisela singambulale nethi nje simfiyo kancane. Naku uyeke ledzizelele kana madvodza bami baphuzana ivotha yami. Yep. Baphela nomhlanje yini. Ish. Futhe ngento isalise la. Shit. Ngena simfoklela ivotha yami yep. Ese udivusayo bye lethi nje. Ngidasi le kumahlangana chamna. Hayi
uyadlala musha ngamaroza lomdzalo uyadlala kuba bengindulela ngathi nje kulamalanga vele ngidisi ngathi athi isekufuna ukucheka kanti ukuthi wena una plan kanjani ekusele ukuthi maqale ukuthi kondekalani kuseyini kodwa njalo ngiyasimphatha ngicela manje usimele ngana sisakhona ukunderstand kahle nami kanjena ngeke sikhona kefa lo nkulumo ukhona vani ucosimele ngana mphathi wami ngisamumva mfakazi protocol observed hayi kho ngiyabheka cha usinjani ba yini manje yini ngithola ngiyabheka la ngine nikutuza abantu abadzala la ndabheka netinsama wena ngiyabheka umncane ungaka wena ngihamba ninamnethu ngile akathathi besihambe sibutha la ndlela kwezistana mkhulu ekhaya ukuthi manje ngosi yami akukho zisite lokho kumsita so phansi yasitela yes khona kumsita yena umfake wa7 namahlanu mina nawathi mina sengibani mina ngiyacala ukubona ngakathi ngahamba la ndzaweni nemalanga lamasha afika angafaka usho nemamask imama ngiyahamba nje la ngaphandle njena sibona ukuthi sisoyithu okay sipepe njani lesibe njena nje sipepe njani lesibe njena qala sayikina njalo Ndio, wasifuna mbale. Yoni, wanomhlanyisa nafana. Ngafana mama, sikode njani? Apha la ngaphandle ngafana mama. incane Ubeliphutha, ibhizi niyabhema la. ubeliphutha mnumzane Liphutha uphuma endlini uthi liphutha, ngitshela ngeliphutha manje. Sivala thina mnake sivana mbaba sivana impela Yini? nawusiva Yini? Kuvana lo. Kuvana lo. Buyana. Yala. Kuvana yini? Yini? shano man yamtshela ukuthi angiphathise umkhwakhe wetingo mina uthi ngingaqedibona nenkinga endleleni ngizofuna ukuzala akangithembi mina akangithembi ngoba lo muntu obalekile ngokubalekile Bu. Ngapha uyafuna umuntu la. ubencane Ngapha nyakozana ayibencane ngosana satayikhuluma nesa. Bona. Indlela mlotsana ngangusana ngamathe wasola bavuki la Ngoba wena bese ufuna amantozi esapha nje ukudla into bethetha wonke amalanga. engasayideki ke leyo manje anyamalela namatho
nje singanisile. Sesitaphuze sibheke phili bani nje nya. Hayi kona kukhulu la. Ekhaya. Sanibona kuze ubuya ngokubuya. Awumbiya ka-anti la. Watshela bani? Ngatshela Bhulu. Uyathi zabangani? Bengasho ngisho ngizomfana mina avakashi phela ubone ihlobo lakhe letinga. Lonke kuyebafanele umntana emkhulu elabantwana besebangisade vele ngabo. Hayi nani. Ubuya Ngibiya ka-anti la. wacela bani? Uthi bongekho mangaka. Ngiphethe nje nale nifunako nje ngesikhathi nifuna ngaso niyenda nje noma kanjani. Ngixolisa. Nendlela ngakhulisa ngayo mina. Cha. Niyangihlaza ngihlala nje nikhuphula shuka lonke lamalanga. Ayikhona. Mina ngikhona nosibuya khona. Wakutshela wena la shona. Wawushiwo mlayito wena ngahamba ukuthi uvele nabongekho bayibencane. Hayi khona nangifuna uphatha abantwana. Lo mntwana lona ubebafana. Mina imhlolo yami nanyalo nkosiyanisi. Sini mina ngizamela nini ukuthi imali nibe nempilo lenconywana. Ayibe incane sifuna. Ngiyamthoyekela esikolweni kanti phela imfundo yeli kusasa lakho ngithembe wena mntana. Angeke babe ngiyaletha. Yathembisa. Yes. No bishiye kunesisu leli la uyakhona ngoba vela ngikhola mina usibeka kanti wakhona. Usho kahle uma sengingithe mina mahlala ngangishayela lokho ngeva ukuthi vele bokhona khona mambani. Ngingakunika ukuthi umshayeli. Angikone ukubona mina futhi kahle lento ndini lokhwejwa kuloko mina. Angikone ukubona. Uzumangela nje ihloko lelikhulu, ubani ihloko lelikhulu mzana mama. Nifuna nje ngathi ngithatha lokukhuluma ke mina ngathi ngingahungana nahloko. Hayibo babehlisa umoya. Ngehlisa umoya kwani yabo ngine nsonela labantwana. Umntana kusabuhlungu kakhulu ngaphandle kwendini. Bepha nyalo mina sengino wrong la usomumhlelo wena kumntwana ngimi okay sa wrong. Awukho wrong. Esha kumele umntwana umsusele ini, bona mcabangile bafanele. Noma ngabe kwentekani ngicela ukukhipha mina lento le. Bamba ngekhona mina umntana besatiswana nyalo la. Bese sonke lokhu sehlula lokuthi nasisala lasidlele. Yobubona nje kokugcina lokhu lesihlenga wona. Nami ngivimile ukuthi sesawuthatha phela lokunye lokutaba ngonyaka ukuthi manje qhubela mala naku usukutakhisa umsinyana. Funa kube khona ukudlala khona etafuleni. Funa cabange mina. Lo ungasebenzi ngimahlalele ngasisibongo sebantu bekalumasha. Ayibe incane. Hayi ibe incane abayikhulunini. Akusindlela ehlonipha le ngane. Ngiyakuyala. Njalo na uhamba noma ngabe ujika utana noma ujika lapha e station uyabika uzosinama ngokweleka ingodi. Sathi sine ukuthi sifuna sibheka kuwo. Uyabona lokho ngathi? Yebo baba. Ngana ngicela ngako soma nje kulento le ndawo. Uthi tentela nasokuvakala ukuthi lapha utholakala umuntu lapha ashayiswe noma imoto. Ngicaba nje umuntu mina nje azinto wami ngani. Khona hleka khona. Ngikuphi la? Uye please. Kondekeni lo mfana. Bani kondekeni? Elise. Uya. Uya pi. Yala. Uzuyalima uya. Uya nyalo uya pi. Mina sengigciniwe. Utsino yini? Ngithi ngisakhona ikulala noma kuphele ukuthi nagogo kuyangibamba kahle le lesimo. Uyaphila Elise. Sikwendekani? Angisakhona ikulala. Sikwendekani? Ngiyayiphutha kabi. Make nagogo bathi ngibamba kahle le lesimo. Uya manje wena nyalo. Ngishonile kondekeni. Ngathi. Oh, ngeke manje. Yo, lipitsenga lona lomncane lo.
Ngikele umntwana. Usho ukuthi awunyamalele? Emalini mntwana. Hayi. Kwathi sawucathamela umcakazo. Man. Lo. Fana nzini lona. Nofike yasebenza lekakho. Eish, awume man. Nathi kuthini? Ngiyacabanga lento. Ekseni. Nangesibhani. Uyaphuma. Angathi uthi uhlushwa yini ufuna ke emathuneni. Manje ngiyalithini plan ngapha mase sibuka ahead nyalo. Thini option? Ukuze simphole. Wena uthini uthi wena usolani wena? Mfana usebenza le yakho. Wawumfaka lovanyana lo kwa. Ngenda. Kwaye kufike yena bese kunyamalala umfana. Ukuya ngani? Athi ucacile. Phela lo mfana kahle hle sine history. Ngizwabona. Robert. Nasingafula Robert. Robert lotsetsela umfana. Fula Robert simuthi. Robert lotsetsela umfana man. Yakutshela. Asifole nje Robert simnede nje ama tiger. Talikhuluma iqiniso. Robert lo mthethe umfana. Robert mon. Talikhuluma iqiniso Robert. Yakutshela mina. Phela vele ufuna revenge lokuthi mina ngathatha siphiwe phela siphiwe before bekungusikoni wakhe whatsoever this thing. Robert. Man. Tatate. Ubone Robert. Lula lento leyo lula umasaka le ngikufuna la Robert. Okay. Lalela. Noma sabe sekuyi. Sabe. Bashaka umfana. Baba ya. Ngibona konke. Ngabe ngene ngani? Ngani. Wena masasa chimani. Buzi. Bona sizana. Senashera namashonisa ubeshe namashonisa. Sheyitwa. Bake baziphola kutolo. Ngofuna ukubana sihamba icingo lami. Ngoba amashonisa bafuna imali yakhe. Ukhetha kodwa njani bo? Angathi ngibona sekwenza. Ngeke ukhetha mina ukhetha kodwa njani? Angikhethi lutho. Mama. Cabanga ukhethe wena. Yabo bakuphela kubala kula masinki. Ngisho kanje. Ngisho ngalo. Bakuphela kubala. Yento ndiya kuyaphila. Cabanga ukuthi angiphilweni. Ungidasela nanga bangiphila. Ungambudasa tinhlanje futhi nawe uphile. Ngidasa tinhlanje. Alte amarfe. Ngiyaltofela phela. Azuba sengwa. Nguwe phela lo mphazamisa. Amashonisa sathunana utshela ngona nje. Yena uzama nje ngona. Hallelujah, oh Lord, amen. I feel so good, I belong to Jesus. I feel so good, I belong to you. I feel so good, Papa. I feel so good, Mama. Hallelujah, oh Lord, amen.
insizwa zikuyena yena ziphi insizwa haleluya olothe ay kumnandi ay kumnandi ay kumnandi Sunday school, ekiyeluses. Sunday school, yena. Sunday school, ekiyeluses. Aibo, asap. Gogo, bekiyeluses. Nikhohlo gogo, bekiyela yena. Nikhohlo gogo, bekiyeluses. Hallelujah. Lapho baba, bekiyeluses. Lapho baba, bekiyena yena. Lapho baba, bekiyeluses. Hallelujah. Nikhohlo mkhulu bekiyeluses. Nikhohlo mkhulu